ihangane mana kandi aku yapfuye Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya n'inkuru icura intimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya mana we nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa iteye ubwoba agahinda n'amaganya anje ibintu birakomeye cyane kandi yaje mu buzima bwanje ibintu byose birahinduka none nakavuye mu buzima bwacu ibintu byose birahinduka na n'ubu sinzi icyo ubuzima bwanje bumbikiye igihe cyose tukibasha kwiyumvira ko shanke tukishiramwo ko tuba tugomba gukontorora ubuzima bwacu bukaba aribwo bwifatira icyerekezo ntaba ari twe tubufatira icyemezo ariko ubuzima bwanje hari aho buhuriye nawe nabuze mama wanje mama waraza arampumuriza none n'uburabane nawe nzaniye kandi mu buzima bwanje Angeli twese twisanze turabana b'imfuvyi twarinze tuba abakobwa b'inkumi twisanga mu maboko yanko nakuze nzi kuri umuvandimwe wanje niwe mutonya wanje narinzi nawe wakuze umbona nka mukuru wawe reka shimira Imana yatumye ibyo bintu biba nkisanga uri umuvandimwe wanje Angeli warakoze kandi ndagukunda cyane I love you too. Jenita nari ndakuzaniye ibijumba akira rekera iyo mikino kandi uravuga gute ngo yango ndeke iyo mikino ese ni wavuze ko ukunda ibyo nkunda ariko nagaruko wari kubima okay ushaka ndabigoye gute oh ntameka abakundana babyize bariko baratamekana kandi sure yo Jenita ndakunda ikijumbo cyane kandi kiraryoshe pe burya iyo ukunda ikijumbo cyangwa indya yose ukunda uri mwanya wose uba wifuza kumurya kandi iyo uyibonye uyibwirira amapeti
ha apetiyeje n'abahondi bicumba mbabarira peti wewe mbomba biryoshe Yego. ko acariya canaki atakiri muri ubu buzima Yego. none ubukwe bw'abana bacu tubuhagarike. Bon. Jewe nari narasezeranije acariya canaki ko umuhungu wanje azotwara Jenita. Shaka rero gushitsa iryo sezerano. Wewe nk'umuntu w'inshuti ya acariya canaki utwemerere turagusabye uzotange Jenita tumukuri wawe. Acariya canaki yari intwari kandi yari nyankamugayo ntaco yapfa n'Imana n'abantu. Ni gute ntokwemera gutanga umukobwa wiwe Jenita ngo yubakane n'uwo yakunze Mr. Kane? Murakoze cyane. Ndashimye. Yego cyane. Yego kabisa. Yego kabisa. Ko je nari ngiye gukora. Sawa sawa. Wala ni byiza. Ni byiza abagabo benshi. Imitwe ikora ikoranye. Niko. Urubanza ntirwo rwikorana twenyene. Tubikunda. Dufashanye ubukwe bwabo bugende neza, ibintu bigende neza. N'est-ce pas? rigana rusindimi mwekana none sinabikubwiye nakubwiye tugende jewe ndagufashe kumanura uranga erega nk'ubonye ari mwijoro haba hari ibikoko vyari kukurya urazi ndakubwire nkaje iyo nagenda hajya urabona wowe ko wamanuye aka kari ngaha inzira zose nari kuzikuzanira canke wari ushaka imwe imwe irakwiye none hajya mu Bufaransa mwe marabona indimu mu Bufaransa rero usizwe hari ibidibo binini bigufitiye amazi menshi cyane twebwe dushaka gutegura indimu nabwo dukoresha utuntu nk'utu tuni dutoya gose cyo dukoresha ibidibo binini bifise amazi akwiye iriga nizi zirimo amazi sinzi hano wanko yazikuye kandi ari nta n'imisi myinshi zimaze ahubwo nuko zera n'ingoga cyangwa gusa nyene ziratandukanye nizo maze kubona ngaha zirenze nini bo hamajeni nakuzaniye shokora ziryoshye cyane ariko nta munsi n'umwe ndigere ubona ugaragariza umunezero basi ndagusaba ikintu uyu munsi iyaranje uyu mwanya wonyine unyereke umunezero wishime nyine mbone kunezerewe ndabigusabye kandi tugende mu nzu tugende mu nzu okay oh my god ukuntu bikubera sana uri kuratwenga yo bandira arikiraho kandi biri kuntera isoni no kuri jeni ntabwo ndikunda kubesha ndikunda kubwiza ukuri uraberewe ahubwo tuziratwenga sisa kane hari ikintu nashaka kukubwira kandi icyo kintu nakabaye narakikubwiye kera ikintu nyabaki gusa icyo kintu naje kukimenya mbere y'uko ugiye Jenny urumva ko imbeho itanguye kuba nyinshi kandi imibu itanguye kuduka muri icyo cyane reka tugende kuryama cyo kintu zo kimbwira ejo sibyo kandi nuko mu Bufaransa musezerana ndagukunda
Anje, we kuzindutse ugiye? hari ibyo ngiyemo bitari ngombwa kubimenya. Neza na neza ubugeni tubushyire ku itariki 15. Wabyimviriye neza? Sawa nibyo nyene, nizo nyene kabisa. Ego, byiza kwindi. Kandi ndumva ko tangorane. Kuma. Aho rero turakonfirmye. Nta kibazo nakubwiye ko tagihinduka iwacu twebwe turiteguye. Nta gihinduka. Aho twamaze kubyitegurira. Neza cyane. Kana. Mwana wanje nkunda. Ndiko ndagutegurira ubukwe bwawe hamwe na wa mukobwa wawe wambwiye kukunda Jenita. Ngwanje. Siko ndiyumvisha ko ugiye gukora ubukwe. Inyuma yo kwambika impeta haducamo indwi imwe gusa ucambira mariage. Nyuma ya mariage naho turamuja mu Faransa kwibanira. Félicitations chérie. Siko ndiyumvisha uburyo ugiye kunseka kaja kwibera ipasi nso gukomboka kandi aho mutavya bindi bimeze bite? Imana izibarinda ikibi cyose. Ibyo muzakora byose. Imana yanjye imbere y'inyunga zawe ndi kukwinginga Mana ngo nyongere imbaraga n'inkomezi kuko Mana wanjye sinaniwe kandi Mana zishoboye nari kumwe nawe zokoze Mana yanjye. Amen. Angeli, urasenga? Yego. Uri gusengera iki? Umwete wiki? Umwete wo kuzokubona ubana na Jenita abasha kuvyihanganira. Angeli, ni gute je nobana na Jenita? Ngwino tugende tubabwire abantu kuri kose. Tubabwire ko je nawe dukunda. Ndababwire karewe nakunze. Bayakana. Jenita nakindi asigaranye usivye urukundo rwawe kandi urazi ko wankara wacu yapfuye. Aramutse yumvise ko urukundo rwawe nako rwagiye tuba tumubaje kabiri. Jenita akubuze mu buzima bwiwe yohava yiyahura agapfa. Ningwibaze rero niyaramuka amenye ko umugabo bagiye kubakana nawe atamukunda ahubwo ko yifitiye uwundi muntu yikundira mu mutima wiwe bizogenda gute? Angeli, ntuvyite ko ari guca gusambura mariage y'abandi kuko nazo bari ya mbere sambutse. Ubukwe ni ikintu twizera ko kizuba, ariko urukundo n'isezerano tuba twarahanye. Ngwino tugende. Ariko wibuka ko papa yari yarasezeranije mukuru wanje ko na Jenita muzobana ndetse n'isezerano bahanye riciye mu bucuti kandi isezerano riciye mu bucuti yari ifite agaciro kurusha andi masezerano yose. Nanje none urashaka je nawe dusubire mu bucuti? Kandi nanje ntabwo binyoroheye ariko sinifuza kubona Jenita ababaye atishimye.
ubu ni gute nugenda mubwira Jenita ngo mpakane kandi nawe gukunda, ndetse wowe ni gute wagenda ukabwira abavyeyi bawe ngo bibagire isezerano bahaye mukuru wacu? Kandi uramutse ubanye na Jenita ivyo vyoba ari vyiza ku bantu bose. Kandi nimba warambwiye ku nkunda kubw'urukundo rwanje nawe, nyemerera ubane na Jenita, ndabigusavye. Angeli, kubw'urukundo gukunda ngiye kwemera muri iki kintu nkorana ubukwe na Jenita kubera ko binsavye. Iki ni cyo gitambo cyonyine ngiye gutanga kubera ko urukundo gukunda ukundo rungana. Ariko iki gitambo ntabwo nemera kugitanga jenyine, je nawe tugomba kugitangana. Angeli, twemeranye ko iki gitambo tugiye kugihana. Ikindi kandi ndakurahirira Angeli, ngiye gukorana ubukwe na Jenita kandi ndabukora atakunanirwa. Ariko nzokorana ubukwe na Jenita ariko nawe waronse undi muntu mukorana ubukwe. Nzokorana ubukwe na Jenita uwo munsi ariko nawe mbonye ko waronse undi muntu muzokorana ubukwe. Apana ko uzogenda kubana n'undi muntu nawe ndagusiga ngaho uri singa kandi ndagukunda. None rero undi muntu mukorana ubukwe nzocumbwira, nico gihe nanje ngo nkorana ubukwe na Jenita. Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba, agahinda n'amaganya. Inkuru icura intimba iteye ubwoba, agahinda n'amaganya. Mana we, nakosheje iki iyo bwije iyo